Anois breathnaíonn muid ar fhoireann Ard Mhacha ar dtús agus bí cinnte go bhfuil siad láidir. Bhuaileadar an Dún sa chluiche ceathrú ceannais le pointe amháin tar éis bheith 11 phointe taobh thiar faoi dhó. Sé Paul McShane bainisteoir na foirne. Anois breathnaíonn muid ar fhoireann Fhear Manach agus níl, bhuel níl daoine ag tabhairt mórán seans dhóibh. Nuair a thug na foirne seo aghaidh ar a chéile sa sraith bhí bua éasca ag Ard Mhacha. Bhuail Fear Manach Doire sa chluiche ina gcluiche deireanach, 1-9 in aghaidh 0-7. Buailte trasna ansin is teacht amach leis Lee Cullen. Déanta go maith ag Cullen, curtha amach ansin chomh fada le Lewis Leonard agus teacht amach leis Conor Murphy. Tá luas faoi fhoireann Fhear Manach seo. Bhuail siad, mar a bhí mé a rá níos luaithe, bhuail siad Doire ina gcéad chluiche, bhuail Ard Mhacha, bhuail siad an Dún. Ceann sin buailte ar aghaidh ansin ag Shane Lynch. Teacht amach leis, gnóite ag an lánchosaí sin Eddie McCourtney. Pas álainn isteach sa spás ansin. Tá seans anseo ag Duffy. Tá sí buailte isteach ag Duffy agus sin an-scór uaidh fear na Cearna. D'oscail an spás os a chomhair amach agus chríochnaigh sé iarracht. Tús maith curtha ag Fear Manach. Anois tá seans anseo ag Conor McNally. Buailte isteach ag McNally ach ní thiocfaidh sí sin sách fada. Tá an chúl báire istigh ansin, déanta go maith ag Brian McAleer. Ach tá sí caillte ansin, gnóite ar ais ag Ard Mhacha. Seans eile anseo ag Conor McNally ach tá sí imithe. Oh. Droch iarracht ansin uaidh McNally. Buailte an-an-ard. Tá sí gnóite ansin ag an lánchúlaí, Chi Cullen. Buailte amach ansin. Ruairí McGrade. Amach anseo taobh sin na páirce, Dún Eois. Tá sí faighte ansin ag James Duffy. Fuair sé pointe breá níos luaithe ag Rory McGrade arís. Faighte ag an bhfear lár páirce, Ryan Heade. An bhrú ag teacht isteach ansin uaidh Aaron Findon ach tá sí fós ag Heade. Buailte ar aghaidh ag Heade. Pas álainn díreach isteach sna lámha anois. Tá Fear Manach ar an ionsaí arís. Seans anseo ag Shane Lynch. Ach tá an chosaint go maith curtha siar fad le Brian Owens. Tá sí buailte isteach ag Owens agus tá Fear Manach imithe chun cinn. Scór maith uaidh Brian Owens, fear Baile na Leice. Anois cic amach ag teacht anseo ó fear Inis Ceithleann, Brian McAleer. Tá sí buailte go maith aige, briste síos i lár na páirce agus tá sí gnóite ag Ard Mhacha. Cuimhnigh, tá foireann Ard Mhacha seo, tá siad go maith, an bainisteoir na foirne, bhí sé mar bhainisteoir i 2009 nuair a ghnóthaigh siad Craobh Mionúir na hÉireann, buailte isteach anseo do Paul McGeown, fear fá 1-8 in aghaidh an Dúin agus sin scór álainn an t-am sin. Paul McGeown an t-am sin, cuimhnigh, fuair sé 1-8 mar bhí mé a rá in aghaidh an Dúin, fuair sé an cic éirice ag an deireadh chomh maith a ghnóthaigh an cluiche dhóibh. An-scór. Tá seo le cúl báire Fhear Manach, Brian McAleer le an chic seo a thóigeáil. Níor thug na foirne seo aghaidh ar a chéile sa sraith agus bhí bua éasca ag Ard Mhacha an lá sin. Briste síos agus gnóite arís i lár na páirce ansin ag Michael McKenna. Cic saor bronnta ar McKenna agus tá an t-uafás spás amuigh anseo ag an bhfear lár páirce. Tá sí gnóite ansin. Teacht fríd. Tá Efan Rafferty agus ó bhuail sí sin den trasnán. Níl fhios a'm an bhfuair an gcúl báire. Bhfuair sé láimh léi. Seans iontach ar chúl an t-am sin ag Efan Rafferty. Feicfidh muid sin arís. Tá an t-uafás spás fágtha aige agus tá mé ag ceapadh go bhfuair an cúl báire méar léi. Sin Eddie Courtney, seo fear atá cumasach, curtha ar aghaidh fad le Rory McGrade, faighte ar ais ag Courtney, spás ag Courtney agus níl fhios a'm an raibh sé ag lorg cúl an t-am sin, bhuail sé sin an-an-íseal, bhí an bhlocáil go maith, an chosaint go maith uaidh Ard Mhacha. Fós anseo, seans ag Courtney agus spás cruthaithe ag Courtney dó féin agus an-an-éasca an scór tógtha ag Courtney an t-am sin, na foirne curtha ar ais ar comhscór. Anois tá Fear Manach, tá siad ag déanamh go maith. Ní raibh, mar a bhí mé a rá, ní raibh mórán daoine ag tabhairt seans dóibh roimh thús an chluiche seo. Buailte ar aghaidh agus gnóite ansin ag Ard Mhacha arís. Pas curtha ar aghaidh ansin ag Patrick Burns. Seans anseo agus sábháil iontach istigh ansin arís Brian McAleer agus arís sé Ethan Rafferty a bhí ag teacht fríd. An iomarca spás fágtha ansin ag Rafferty. Agus rinne Brendan McCarron uimhir 2 ansin, rinne sé iarracht maith ach shábháil an cúl báire iad. Michael Parson, Carson, fear na Piarsaigh Óga, buailte ar aghaidh ansin chomh fada le Colm Comiskey. An t-uafás spás anseo, níl an chosaint anseo, níl sé thar mholadh beirte agus an spás amuigh ansin, teacht fríd anseo tá Patrick Burns, fós ag Burns, seans ag Burns agus tá cúl faighte ag Patrick Burns. bhfad an iomarca spás fágtha ansin os fágtha os comhair an lánchúlaí agus chríochnaigh sé iarracht go maith. Chonaic sé díreach thríd lár chosantóirí Fhear Manach. Tá Ard Mhacha chun cinn. Anois fear an Ghorráin seo, David O'Hagan, á lascadh sin amach i dtreo an chliatháin. Briste síos agus arís tá an briseadh sin gnóite ag na fir lár páirce ansin do Fhear Manach. Aaron Findon, fear Naomh Peadar, ag déanamh go maith. Buailte ar aghaidh ansin. Teacht amach leis agus gnóite ag Colin Goff. Fós ag an bhfear lár páirce. Seans anseo arís Colm Comiskey agus cúl faighte ag Colm Comiskey. Tá an bhearna ag méadú, sé phointe idir na foirne anois, 2-4 in aghaidh cheithre phointe agus níl scór faighte ag Fear Manach le tamall anuas. Dhá chúl anois ag Ard Mhacha. An pas ansin is an iomarca spás fágtha ansin ag Comiskey. Anois siar atá Ard Mhacha ag dul le go dtiocfaidh siad ar aghaidh ag Donal O'Neill teacht amach leis, Patrick Burns, fear fuair cúl álainn níos luaithe, buailte ar aghaidh ansin chomh fada le Colin Goff, or Conal Goff. Fós ag Goff. Pas curtha ar aghaidh chomh fada le Michael Carson, í buailte isteach ag Carson agus sin scór álainn uaidh fear na Piarsaigh. Agus tá an bhearna, tá sé ag méadú anois idir na foirne, seacht bpointe eatarthu, cúpla scór ag teastáil uaidh Fhear Manach. Cuimhnigh, beidh an cluiche sinsir, beidh sé anseo níos deireanaí, Ard Mhacha in aghaidh an Doire. Tá ansin faighte ag Courtney, buailte trasna ansin i dtreo Shane Lynch. Fear Ros Liath, déanta go maith ag Lynch ach an chosaint go maith ansin uaidh Brendan McCarron. Tá sí buailte isteach ansin ag Brian Owens agus sin pointe eile faighte ag Brian Owens, an dara ceann atá faighte aige. Bhí an ceann sin ag teastáil. Tá sí buailte isteach ag Courtney ach ní dhéanfaidh sí sin aon mhaith. Díreach isteach i lámha chosantóirí Ard Mhacha an t-am sin. Déanta go maith ag Donal O'Neill a dhul síos chun seilbh a fháil. Faighte ag an lán-thosaí. Breathnaigh chomh fada siar atá Paul McKeown théis a theacht. Pas maith curtha amach fad fada i dtreo Michael McKenna. Fós ag McKenna ag dul síos an líne seo os ár gcomhair amach. Curtha isteach sa chúinne ansin ag Conor McNally. Ceann chontúirteach buailte isteach. Tá sí faighte ansin ag Conal Goff. Is iompaíonn Conal Goff agus bhí sé sin i bhfad ró-éasca, an pas ag teacht isteach uaidh Conor McNally agus críochnaithe ag Conal Goff. Tús curtha leis an dara leath agus gnóite arís i lár na páirce, buailte ar aghaidh ansin ag Ethan Rafferty. Contúirt anseo do Fhear Manach, faighte ag Conor McNally. An bhrú ag teacht isteach uaidh Lee Cullen. Tá sí fós ag McNally. Pas isteach sa lár ansin, tá seans anseo ag Paul McGeown agus sin an scór uaidh McGeown. Agus tá sé le feiceáil go bhfuil bearna mór idir an dá fhoireann seo. Ansin gnóite arís i lár na páirce ansin ag Aaron Findon, déanta go maith ag fear Naomh Peadar. Ceannasaíocht iomlán ag Ard Mhacha i lár na páirce. Anois tá Kieran O'Hanlon ar an ionsaí. Fós ag O'Hanlon, tá luas faoin bhfear seo. Fós ag O'Hanlon agus pointe ar deireadh. Tá mé ag ceapadh go raibh sé ag lorg cúl ach thóg sé pointe. Anois 8 bpointe idir na foirne. Agus an chosaint go maith, déanta go maith an t-am sin ag Colm Hoey, caiptín na foirne. Faighte ag an bhfear lár páirce, Ethan Rafferty, pas álainn curtha díreach isteach i lámha Conor McNally an t-am sin. Ní Conor atá ann ach Colm Comiskey. Pas álainn curtha isteach ag Comiskey. Faighte ansin ag Conal Goff agus curtha siar ansin chomh fada le Paul McGeown agus pointe eile faighte ag Ard Mhacha agus, bhuel, tá sé ró-éasca anseo, feicim bainisteoir Fhear Manach thíos anseo os mo chomhair amach. Agus ní bheidh seisean sásta. Fríd anseo tá Michael McKenna arís curtha trasna ag an lánchúlaí. Pas amach sa spás ach breathnaigh ar an spás ansin atá ag Aaron Findon. I bhfad an iomarca spás aige. Imíonn sé thar Lewis Leonard an t-am sin. Cruthaíonn sé spás dó féin agus aimsíonn sé an scór. 12 phointe idir na foirne agus feicfimid now. Tá mé ag ceapadh gur féidir linn a rá gur Ard Mhacha a bheidh sa chluiche ceannais, cuimhnigh in aghaidh Tír Eoghain nó an Chabhán a bheidh siad. Briste síos ansin, faighte anseo ag an t-ionadaí, curtha amach fad leis an bhfear lár páirce, Ethan Rafferty, curtha siar ansin. Conor McNally agus tá sí curtha isteach go deas ansin ag McNally. Mar a bhí mé a rá, 17ú lá an mhí seo chugainn, sin an nuair a bheas cluiche ceannais mionúir Uladh. Bí cinnte go mbeidh Ard Mhacha ann. Tír Eoghain agus Cabhán, sin iad an dá fhoireann eile atá sa chluiche leathcheannais. Curtha ar aghaidh ansin ag Burns. Agus pas álainn agus an t-uafás spás fágtha ansin ag Seán Hughes agus í curtha isteach ansin. Ní hé Hughes a bhí ann ach Polo Grant. I bhfad an iomarca spás agus tógtha go maith ansin ag fear Raonaithe na Croise. Agus ansin imithe de chiumhais na bróige uaidh David O'Hagan ach is cuma, tá sí gnóite ansin ag Ard Mhacha. Ceannasaíocht iomlán i lár na páirce. Sin an áit atá sé caillte ag Fear Manach inniu, timpeall ar lár na páirce. Pas curtha ar aghaidh fad le McGeown. Is amach sa spás sin. Pas álainn ansin. Is Ard Mhacha ar an ionsaí arís agus buailte isteach ag Ryan McShane. Is breathnaigh ar an bearna atá idir na foirne seo. Beidh na leaids sin, na leaids óga, beidh siad sásta. Anois Ethan Rafferty teacht amach leis. Faighte ansin ag Ryan McShane, fear a fuair pointe níos luaithe. Dul isteach ansin thar Tí Cullen. Pas curtha isteach fad le Polo Grant. Fós ag Grant. Ó tá seans ar chúl anseo ag Grant ach tá sé sásta lena phointe. Buailte isteach go maith ansin ag Grant.